Къахьегарх доьзал ахь ларбой, даиманна а айхьа къахьега дезар ду хьан. Доьзална хьалха ахь хьо гӀийла гойтий, даиманна а гӀийла хир ву хьо. Хьайн доьзална гӀиллакх Ӏамо ахь мало йой, даиманна а юьхьӀаьржа хӀуьттур ву хьо нахана хьалха. Ден амал лакхара хила еза доьзална хьалха, масал а хила деза веллачу тӀаьхьа дита. Мел дика неӀ елла татта еза, мел бай тӀулг дехьа баккха айа беза, къахьегаро дукха хӀума Ӏамадо. Ша къахьегна доцучу хӀуманна мах лахара хета къахьоьгуш воцчунна, пусар а ца до шен киснара эцна йоцчунна. Дала ийманехь кхиабойла массеран доьзал, бусулба нахана а, бусулба динна а пайде а бойла.